Kohima under te thaka Jotsoma PHED water reservoir te aji phujor ekta mota la body paise. Itu opor te authorities pra investigation jai kena jani paise, body to 47 sal Kashto K Achumi, kun power department te ekta executive engineer kuri thakise, tai laga thaka ase. Family koa hisab te tai to kunba din pra hari kena thaka ase. SDPO logote janise ki deceased to Kohima Science College pra purise. Itu nimte jaga khan thik pra jani thakise. Itu bi jani paise ki tai time to time hari jai thake aru family pra bi eku foul play shak nai koi kena post mortem kuria nai koise. SDPO koise deceased logote eku jokhom thake nai aru tank laga pipe te uthia laga mark khan thaka nimite eku foul play hua shak nathaka janaise. Deceased logote phone nohoile bi gari thaka nai, kintu cash bishi dhuri kena thakise koise. Etia Hornbill TV pra Jotsoma la youth president logote kotha kura hunibo. Acha, tu apni etu details khan olop, incident tu kinika hoina morise etu manu, etu la opor te details olop dibo paribo? Acha, etu details tu ami aji phujor information paise, tai khan la staff khan para ek manu ekjon muri kena ase, hoile bi etu identity tu eku kuribole napare, manu muria tu float hoi kena opor te thaka tu dikhi ase koi kena moi ke matise. Etu nimite moi tate spot te jaisile. Etu manu tu dikhi ase, hoile bi kon ase, ki ase, etu bi janibo para nai. Aru kinika tai bitor te gusise, eneka khan ami khan bi olop kotha kuri sa tu, tai khan bi ami khan yate tala lock kuri kena ase, gate bi lock kuri kena ase, tai kinika gusise etu najane. Etu first information tu moi ke koa tu etu koise. To moi tu etu tu hoile tu moi bi eku detail dibole napare. Etu nimite, acha, police khan ahi kena, first pa tu staff khan para pai kena report tu moi ke ahise. Aru police khan ke ahi kena PHE la staff khan na? Hoi, hoi, PHE la staff khan. Okay. Aru police khan he ahi kena ki ki sabo lage, kuribo lage, etu tu ami khan etu piche te he kinika hoise identified hobo paribo na nai, kinika hoise, kinika hoise, etu tu sabo lage koi kena moi khan tate spot te thaki na police khan aha rukhi thakise. Moi khan bi information pa tu council chairman tu aji busy thaki na tai ahibo para nai, hoile council secretary ahise. Okay. Aru bosti te bi elder manu kunba ahise, youth khan bi thakise. Aru bosti te public dusra khan bi, staff khan bi, PHE laga officials khan bi, aru police laga Sechezubza PS laga officials khan bi ahise. Ahi kena etu dead body tu ani kena utha kena saise, etu piche te tai ke eneka sai thaka time te, tai laga pocket te kiba ki ki thakia khan sai, tai ke identified kuribo nimite etu sai ja time te tai la driving license ekta paise. Driving license ekta pa tu tate tai laga naam tu likhi thakise, tai laga etu colony te thake, etu khan paise, etu piche te information tu through police khan para information tu, etu colony khan logote kotha kuri kena tate para ami khan tu missing laga report ekta social media te thakise niki na, kote dise moi etu thik najane. Hoile bi tate para family khan members khan ahi na tai ke identify kuribo parise. Acha, etu body tu kiman days tate thakina thakise na, etu la tu eku jankari ase na nai na? Kiman din thakise, etu tu sure para moi kobo napare. Hoile bi body tu hoile float hoi na opor te ahi jaise. Kiman diri pani niche te thake, etu bi ami tu eku idea nai. Tai tu muri kena opor te tu ahi jaise. Aru missing report laga tu aji family khan laga side para olop kotha huni aru tai 2 din, 2-3 din missing thakise niki? Okay. Kotha koa hisab te. Etia olop kotha toh phelai ja ase na ki, kunba para toh tai SDO thakishe, kunba para toh tai executive engineer PHED department la na. Ena thakishe, ena kotha khan toh phelai ja ase. Toh tai la etu identity opor te toh apni olop kobo paribo, kote la ase tai exactly? Etia etu tu hoile tu, so far etu moi laga knowledge te aha tu hoile tu, executive engineer power ase koina etu moi hunise de, last. Okay. Aru etu opor te tu ami bi tai ki department ase, ki ase, etu tu ami bi etu thik kobole napare. Kile mane etia tak report aha tu tai tu executive engineer power ase koi kena enika koi ase. Acha. Aro apni la knowledge te thakibo na nai, etu tate PHED la staff khan tu, tahan tu hodai etu checking khan tu jaina kuri thake na, kitiaba kitiaba kuri na kine ase na? Takhan koa nishina, officials khan koa nishina tu takhan tu phujor te jai kena pani khan sapha kuribo, filter ki ki khan nimite na. Every day na? Etu khan nimite duty ja time te body tu pani opor te ahi thaki na dikhia nimite takhan report dise koina etu he moi laga knowledge te ase de. Okay, okay.